Atortorpassuugut. Arfininngornissaa utaqqivarput, isersinnaanngorniassaat Pascoetik. Taava ukkussuarlu filmiliorsinnaagussuugut. Aakilagut. Freja. Well, guys, Freja and Malik, you don't know where the clapperboard is, right? But it's somewhere over in Jørgensen. Yeah, it's somewhere down there. Naammassivugut Pascoetimi. Taava ulapinnermik scene siullerpaajugama aamma filmiliorpianngilanga, aamma aatsaat sungiulluarukku. Imaassinnaavoq vlogimi ilanngukkikka. Scenit ilaat pingaaruteqarpianngitsut kisimi takutissinnaavakka. Soorunami spoilersinik sananiannginnama. Taava massakkut allamut filmilioriartulerpugut. Ajunngitsumik ingerlavugut. Ajunngitsoq kisivoq. Pissanganaq. Scenit qassimmaajakua filmiliareeripput, scenit pingasut. Aajakua piareersartut allaffimmi. Amerlikaakua. Taava tassa scene marluk amigaatigivarput ullumikkut. Taava naammassissuugut. Ullumikkut sallaatsumik aallartippugut. Ulloq siullerpaagami. Taava ilikkarluarniassagatsigit. Rytmininniassagatta ajornanngitsuaqqat siulliuteqqaalaarpagut. Nuann' Lianaak filmiliorluni. Aajuna Parnuuna. Atisanik ilusilersuisoq. Makeupilerisorlu. Ullormut scenit kingulliit filmiliareerparput. Aamma politeeqarfiup eqqaani filmililerpugut. Aakkua ilaasarpassuit. Tayyip. Klar til optagelse. Klar til optagelse. Røm lyd. Sound is rolling. Kamera. Rolling. Otte. Anden gang. Got the slate here. Yes, ready. Takanna. Ullumikkut Eqaluit paarlernukalerpugut. Sapaatip akunnera aappassaa filmiliorluta ingerlavugut massakkut. Inuppassuanngoqqavugut. Aatsaat taama amerlatigivugut, inuit qassiunerpugut. Tassa ullut sisamat Eqaluit paarlerniassuugut filmiliorsuataarluta. Ullumikkut marlunngorneq tallimanngorpat filmilioreerutta angerlassuugut. Nå, naluara ersinnerlunga. Tikippugut. Eqalui paarlaanut nipigeqatittorsuaq. Aa, itiaarnikuuneq. Eqalui paarlaanut tikippugut. Atortut. Atortut taakkunngaasilerpaat. Uu, sissartaanniugatta pisulerpugut. Taava lejriliussapput. Taava aaqqissuutilaarlugu ullumikkut tassa filmilioqqissaagut. Aamma en time, 2 time qaangiupput filmiliorluta aallarteqqissuugut. Alianaak, torneqalaaginnarami. Qujanartumik kisianni. Neriuppunga una iluaqutaassasoq. Mikinatseq. Taava takussavarput. Nuann', alianaak. Filmilioqqilluni nuann'. Ukiut tallimarsui utaqqinikuullunga. Yes. Ipperneqarsuarpoq massakkut filmilioriartulerpugut Iking ungasilaartumut. Aajuna producererput. Ja, dav. Ja, ipperneqaqaaq. Aajuna Anders immaqa nuisalaarpoq. Aanarsi. Pertilisinni. Taava isiginnaartitsissaq tassa kananiippoq. Torbjørn Friis. Soorlu cykelertartoq atia. Torbjørn Friis. Ja. Totalt vanvittig mennesker. Jamen, der er på række. Kunne man smøge imens? Bare set alle sider af hinanden. Filmiliorpugut taava Nagungaq. Yeah. Inuttannguakkuluaq napparsimakujuusuttoq. Aak storyboardit manuskriptillu isigitigaagut. Assiliisoorput utaqqissuarpoq. Freyr. Naleraq. Kuulu. Kuulu, nipilerisorput. Qa. Qa. Palersimavoq. Palersimavoq. Yes, igen. And cut. We have it. Yes. Fantastic can acting, man. That was a really hard slate. It took a lot of energy from me. Okay, the gun. Ullumikkut filmiliornerit isiginnaaqarnerpaat ajorpasikkunanngillat taava. Massakkut nuussuerujoorpunga. Aak filmiliagut. Taava aqagu tassa filmilioqqutsissaagut massakkut. Qassinngorpa 22.03 suli suliassaqalaarpunga. Taava tassa. Ja. Ulloq siulleq Eqaluit Paarlerni. Aajuna takusinnaavarsi ilai tupermiipput. Uu, soorlu maaniiginnalerunartugut lejrskole iluani. Suliakka naammassilaarlugit. Aajuku suliakka. Ingerlalluartupilussuugut. Suli kinguaattoorneqanngilaq. Piffissaq eqqupajaarlugu suliugut. Ajorunanngilaq. Anorlersuarpalukkunarpoq. Massakkut ulloq aappassaa. Eqaluit paarlaarni. Filmiliariartoqqilerpugut. Taava. Tassa, ja. Ulapisaktussaagunarpugut ullumi, naluara piffissaq qassinarlunga immiussinissamut. Takussavarput. Maybe we need the rubber boat. Ullumikkut, Eqaluit paarlaarni ullut pingajuat. Naligiippara vloggiliornera qanoq ingerlanersoq, ulapinnermi vloggiliunngitsooqattaarama. Taava takussavarput qanoq issanersoq vloggi ukua. Aamma behind the scenes-innguunassapput. Soorlu taama takornarinnginnerunnguatsiartoq. Massakkut angallammi filmililerpugut, ulloq tamapajaajusassuagunarpoq. Taava tassa aqagu naggami filmiliariarluta tamaani eqqaani taava angerlassuugut Nuummut. Taava Nuummi filmiliulaarumaarpugut aamma. So, ullumikkut taama filmiliornerput naammassivarput. Aajuna Naleraq. Naleraq, location manager, scout. Qanoq taasarpaat? Boatmaster. Prop. Too many hats, man. Prop master, prop boat master, boat master. Titlen ulikkaarpoq. Taava tassa ulloq naapajaarparput filmiliorluta uani angallammi, taavalu naggaserparput dronemik filmiliorluta. Taava massakkut naammassiarunarpugut ullumikkut, qassinngorpa? Ja, sisamannguliippoq. 15.45 naammassiarpugut ullumikkut. Taava uteriartalerpugut Eqaluit paarlaarni.